Tanba komete iha falsifikasaun dokumentu, AFC fó sansaun ba jogadór Jaime Tuu, ne'ebé Timor-Leste sei selu kada fulan no montante rihun 10. Ho aktu ne'e, liuhusi reuniaun Komité Disiplinár i Komité Étika AFC, iha loron 25 fulan Setembru, fó ona sansaun ou hamonu sansaun ba jogadór Jaime Tuu, hodi bandu tuir jogu internasionál sira iha nivel AFC, no mós multa kada fulan selu rihun 10. Prezidente interinu Futeból Timor-Leste, atuál Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, rekoñese AFC fó sansaun ne'e tanba administrasaun gasta osan la tuir regra aprovizionamentu halo dokumentu falsa ba jogadór refere. Ne'e agora foin deteta ema multa ne'e fali, ema fó multa ba ita ne'e. Má administrasaun, desde bola ne'e kuandu moris ne'e má administrasaun. Gasta osan la tuir nia regra, rekruta ema la tuir lei, aprovizionamentu la tuir nia regra, inventa dokumentu falsu ne'e, ema fó sansaun ba ita be agora ita susar hela hanesan ne'e ne'e. Sansaun be ita moris iha ita-nia isin rasik ne'e. Ema osan be aloka be anuál mai ne'e. Haruka fali konsulta mai servisu, ita mak selu fali 10.000 por cada mês. Ne'e be nia agora ne'e tanba ita-nia má administrasaun ne'e. Ita halo be servisu la loos. Ne'e agora halo mudansa daudaun ne'ebá, agora kaer be, nasaun para halo mudansa para ezije implementa be nasaun, implementa be nasaun be sistema ne'e, estatutu sira ne'e tenke atu implementa ida-ne'e ne'e. Ema ke depois ita hola medida, mas ema medida ne'e hakarak lakohi ita tenke multa 10.000. Ai, ne'e só ema justisa mak bele halo agora, odian fali ha'u ne'e, agora ha'u maka. Ne'e kuandu ba investigasaun, mak sé mak dehan falsifika, sé mak halo ne'e, justisa mak hatete. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.